құрметті жиналған қауым және тілектес Исабайұлы. Менің есімім Алике Ажар Серікқызы, инженерлік факультетінің логистика мамандығының бірінші курс студенті және де факультетімнің кәсіподақ ұйымының төрайымы болып табыламын. Құрметті тілектес Исабайұлы, мен Қазақ ұлттық аграрлық университетіне оқуға түсіп, білім алып жатқаныма шын жүректен қуаныштымын. Университетіміз әрбір студенттің білімін, талантын, өнерін шыңдауға үлкен үлес қосып жатыр деген сенімдемін. Және де мен сіздің елбасымен кездесуіңізді көріп, ата-анама хабарласып, олар бүкіл ауыл болып, теледидардан көріп, сіздің кездесуіңізді тамашаладық. Кездесуде университетіміз жайлы өте құнды мәліметтер айтылды. Және де маңызды ұсыныстар талқыланды. Әрбір сөзіңізді мұқият тыңдап, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айтқан тапсырмаларында тыңдадық. Ол барысымен кездесу жоғарғы деңгейде өтті. Мен үшін және де Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенттері үшін сіздің кездесуіңіз бізге мақтаныш және де үлкен мәртебе. Сол үшін де біз сізге қарап үлгі аламыз, сізге қарап бой түзейміз. Сол күнгі кездесу үлкен шабыт және алдағы уақытқа деген бағдарын берді. Назарларыңызға рахмет.